Oh, jadi ente mah yang berangkat sini, Bang. Bukan Bapak RT. Mana dong RT, Bang? Bang, sebelumnya minta maaf tuh, Bang. Kalau kedatangan aja nyari rombongan, gak enak liatis dari saya sini. Sebelumnya ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Bang, orang tua yang sampai keramat, kalau ngomong gak nyakitin hati. Ayo di rombongan datang yang segala hormat, boleh terima, Bang, yang hati. Oh, jadi anjing Bapak RT. Iya, Bang. Ya, ingat ya. Hormat, bro. Bang, Bang, ini kalau makan dua kendari aja ngebuang yang itu tutup. Ada. Saya hormat datang kemarin ini. Saya ke sini agak ganteng, gitu apa kata dan tujuannya. Jadi ente, Bang, Bang. Oh, belum tahu, Bang. Kita SMS aja, Bang. Bang, Bang. Bismillah, oleh KP, Bismillahirrahmanirrahim berpeserta. Ayo rombongan datang mau kabar berita atau yang tentang Ridho, belum pulang, Bang. Oh, Bang, itu, Bang. Baik, Bang. Iya, Bang. Eta kata saya ente hari-hari eta tu saya jaga dalam tunggu. Kata saya berangkat siap mau datang kemari ini tapi saya di tempat sudah ada tunggu. Oh, dia tempat terang tuh. Ya udah, Bang. Mana dia yang punya? Bang, punya, Bang. Punya, Bang. Kenapa? Selamat, Bang. Bang, mau jangan layangan, buah nanas, kembasi. Aturan duduk, Bang, ada rintangan tubuh malas, Bang, yang saya pindahin. Oh, mana Bang? Lah, bukan, Bang, ngurusin sesuatu, udah saya pindahin, Bang. Bang, dengerin, Bang, pasang kuping lo. Dia lain dong, lain sekarang cara orang cari mantu. Pasang kuping lo, biar tenang. Nih, ada pindah bocil lo, ada teratur. Sayang, mari sayang. Baik. Inian. Nggak kelihatan tuh. Ya, gagal mulu. Bang, punya tanah tanamin sawi, badan dasar dicampur, Bang. Bang, yang sempurna, Bang, jangan Betawi, kalau nggak bisa ngecukup, Bang. Betul, Bang, mana, Bang? Bang, jagoan aja, Bang. Apa tuh, Bang? Ayo, Bang, gimana, Bang? Bang, Bang. Bang, minta lawan, Bang. Jangan ngomongnya ke gue. Bang, Gesek banci. Emang di atas gesek emang ada panci bikin makan pakai ikan teri. Emang biar muka gue gigit banyak banyak banget. Emang ikan cepat ikan kabus ikan lele lebih cepat lebih bagus yang berbeda Bang. Wah, siapa lagi? Bang Om lihat pulang mau dah sudah mau sini ke pulang. Masuk dalam bang. Masuk masuk tahu peyang. Ada abang bakal mau udah masuk bang dalam bang. Ya bang bintang kawan-kawan itu lebih satu. Berapa banyak kakak punya kawan mau kawinin satu persatu bang. Kita emang kawan alam dan pulang ada jangan. Di sini namanya kawan lebih. Tenang salah. Kita yang lebih seperti gitu aja pun. Kalau mau bang, dia kawan. Ini nih yang mau ini mau di sini. Eh bang, cerincing dari tembok, dari kolongan. Lantaran deket pun kagak kena cebok. Ini yang mau di- Pada tendangan. Eh udah bang, kita ini mau ngejek, ngejeknya ikut pakai galak. Lo sini. Ini berani no, ada ini no. Pakai yang bakal kalah. Dari bang, Berani, no. Potong Betawi. Silaturahmi buat lima lebaran kalau perlu tiap kali pedagang sekarang. Kalau menang ke dulu berat, Indonesia. Sama aja nih. Bukan. Ada goloknya ntar, ada goloknya. Ntar kena, ntar kena. Pegang sini. Apa sampai? Apa Ya. Udah ada yatim. Punya tuh, ada ada rumah gue. Sorry bang, sorry, sorry. Nggak terima. Gimana? Barang kosong bang Etienne, bang Lampe ya teman tumpuk. Yang penting tuh yang penting apa yang ada omongan di sini apa? Bang, saya segenap ibunya Lipe kalau cuma bisa bilang gangga, bukan bilang gangga, berdiri, ayo alam alam.